Iha serimónia pose ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, atualiza mós programa lubuk oinsá mak transforma Dili sai furak liután. Serimónia pose ne'e rasik realiza iha salaun administrasaun Munisípiu Dili, sesta-feira lorokraik, loron 1 fulan Marsu, tinan 2024. Ministru Administrasaun Estatál Tomás Cabral afirma, ho serimónia pose ne'e hanesan parte ida atu prepara kondisaun hodi tama ba iha podér lokál iha tinan 2027. Tuir nia, podér lokál iha forsa liu atu mellora povu nia moris. Portantu, iha servisu hamutuk 19 mak fó ona no servisu autónomu iha 11, iha área hirak mak hanesan saúde, edukasaun, agrikultura, merkadu, turizmu no seluk tan mak entrega ona ba sira. Sira mai reprezenta Estadu, mak hetan despaxu Primeiru-Ministru. Sira mai atu prepara kondisoens, nune'e 2027 ita bele podér lokál. Podér lokál ne'e, nia iha liu forsa, iha liu podér polítiku para halo melloramentu ba povu. Mas sira agora mós iha podér, tanba sira órgaun indiretu do Estadu. Hetan despaxu, nomeasaun Primeiru-Ministru, sira responde ba Primeiru-Ministru. 19 servisus to'o tiha ona ho 11 servisus autónomus. 19 servisus ne'e, edukasaun, saúde, merkadu, turizmu, protesaun sivíl, alimentár, agrikultura, sira-ne'e entrega hotu ba autoridade sira. A partir de 2024, orsamentu kapitál dezenvolvimentu mós entrega ona mai sira, para nune'e sira bele prepara an para dezenvolvimentu. Enkuantu Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório da Cunha Saldanha informa, Prezidente Autoridade Munisípiu sei servisu hamutuk ho autoridade lokál no ho parte relevante sira hotu, hodi dezenvolve sidade Dili sai furak liután, inklui dezenvolvimentu iha área seluk. Ha'u ohin, ha'u-nia diskursu, ha'u jerál, iha laran, mais interiór, iha laran liu, ha'u presiza rona, kolega servisu. Balu ini, kona-ba semitériu, misa hatán, prioridade. Bom, vamos haree, ida mak ita la'o de'it. Tanba sasán. Sira tenke empate. Entaun, tenke prepara. Loos, loos, loos. Era tudo lá. Fatin, sasán, sira, sasán, fatin. Entaun, sira, sira, Implika mós inundasaun. Isu ne'e klaru. Agora, bele mais pouco. Porque agora ita rezolve lai. Rezolve, hahú rezolve, rezolve. Hahú rezolve, hahú atu halo buat ruma. Programa para, mas hahú, rezolusaun ba ida-ne'e temporáriu. Por ezemplu, uma, dua buat. Halo ita-nia moto sempre nakonu lai. Nakonu lai, nakonu lai. Só prevene para fó lori fatuk, lori rai, lori ema, lori ema. PAM labele servisu. Tenke servisu estrutura sira, prezidente autoridade munisipál, koordenasaun de traballu, ho autoridade sira, postu, suku, aldeia, organizasaun sira, rezisténsia, klaru, rezisténsia, kada suku sira, tenke koordena, ho autoridade sira. Ya, kazu barak, problema barak ke ruma rezolve tuir dalan. Kontrola, mesti lakukan harus hari, harus saya dalam itu. Kalau polísia nama sebelah mana? Polísia, Ne'e ke sei fa'an fali. Ne'e mentalidade. Autoridade munisipál, se governu haree, konsiensializasaun ba rotina, kontínua. Depois, halo buat seluk, hamenus, ora para, depois tenke para. Hábitu ladún, ladún implika públiku interese, governu hatene de'it, jardín ne'e moos, jardín ne'e eletrisidade, ema fa'an latão, jardín ne'e halo ema kontente, governu halo buat, pratikamente, Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.